Karajo. Tu, manga ado? Mangaia ado nyo. Mangaia apo? Ikan puyuh. Kadang ado biawak dapek tu dah. Biawak tu dijua tu? Dijua? Dijua lah. Sangko kok dimakan. Dijua. Yo ado urang yang mambali tu, yo dimakan itu mah, yang jua ado urang suko. Itu banyak tu dah tu ya. Banyak lah. Suak lanjuan, lanjuan lah, Ica deh. Ya, banyak. Yo sayang Ica tu dah. Baru lekek sayang. Yo sayang Ica tu. Sayang lah. Kan kena sayang dah ka Ica. Dah penyayang lah. Iyo. Iyo. Yo lai nampak dek Ica nyo. Pas Ica patang tu. Ah, tando sayang tu. Yo manih galak dah nampak. Tu Ica galak lu. Senyuman dah tu. Baa senyum dah. Manih. Ya. Iyo. Nak samanih gulo tu. Ndak. Tu libak cari nyo iko. Libak. Udah nak bebak aja dah.